Hnub no peb mas peb pom ib tsob xyab txham leb na, siab kawg. Lawv ob ceg na. Tus ntsuag no mos nyoos no. Ob peb tawg na, ob peb tawg na. Saib ib pliag lub qos na, lub qos tej yog saib mam lag xwb no na. Ob peb tsob na, peb ib tsob hov, ib tsob nyob ntsag no lawm, ib tsob no, tus ntsuag puav leej tuaj tag saib no. Hnub no mas peb mus ncaj kawg li na. Ua tau ib tsob, tus siab siab no mas tej yog lag nce xwb no na. Xav me ntsis tiam sis ntshe coj peb khawb seb zoo li cas os. Xyab txham leb na, zaum no ntshai pom ib lub tag lawm. Yog tus phooj ywg no pom na. Phooj ywg no mas nyiaj los pom xyab txham heev na, mas twg zag twg tuaj los na. Tsis paub tias ob tsob no puas yog ib lub qos xwb mas tej zaum ho loj. Xav los na, khawb xav los lawm na. Qos txawb paug li os. 20 tsis tag na. 23 plaub feeb na. Ho tus siab mas muaj li 40 feeb na, tus mos na. Tus laus seb, ob dlus, peb dlus, plaub dlus, 70 feeb ntau. Plaub dlus nkaus. Peb peb leeg na, tshwj xeeb hab txawj zoo peb na. Khawb tau na. Tus ob tug cag no lawm. Khawb tau na, lub no mas 22 feeb peb feeb no mas nyob na. Zoo siab tshaj plaws hnub no ntsib na, hnub no yuav mus tsev no na, ntsib na. Lub qos ho luaj. Ib tug muab sau na, ntsis ntev rawv thiab. Tus mos twb tuaj siab siab li no na. Tau.